Hola Buble amigos, mi nombre es Gael. Y yo soy Jessie. Bienvenidos a nuestro canal Buble Magic. Bueno, en este canal vamos a analizar todos los juguetes, tanto como caseros y que encontremos en los súperes o en jugueterías. Entonces, el día de hoy vamos a enseñarle una técnica que es para hacer slime y otra para es como desestresarse con una masita. Entonces, empecemos. Ok, el día de hoy primero vamos a... Bueno, voy a sacar los materiales que vamos a necesitar para el slime. Vamos a necesitar colores, colorantes. Vamos a sacar 2 platos hondos, que de hecho va a ser uno cada quien. Vamos a sacar una crema para humectar la masa o el slime. También vamos a sacar una cuchara, otra cuchara y otro pincel, pero para pintar, o no sé, para pintarlo más bien. Mira. Después vamos a sacar un pegamento, líquido de lentillas, un poco de bicarbonato de sodio y pues un poco de detergente y crema de afeitar, solo que están un poco grandes, entonces vamos a sacar. Entonces empecemos. Él va a dedicarse a hacer la masa También esto. y champú. Entonces, él se va a dedicar a hacer la masa y yo me voy a dedicar a hacer el slime. Pero, ¿cuál hacemos primero? ¿O lo hacemos los dos? Ok, no sé si mi hermano lo dijo, pero es harina. ¿Ok? No lo dije. Esta es harina. Entonces, él se va a dedicar a hacer las cosas de la masita. En general vamos a ocupar esto y esto. Esto es en general. También la crema va a ser en general, pero estas vamos a hacerlos a un lado. Tantito. Ok, ¿y tengo que sacar esto? Sí, velo abriendo. Ok. Para hacer el slime vamos a necesitar un poco de pegamento y lo vamos a vaciar en este trazo. Ya lo tengo. Ok. Y para hacer la masa, también les voy a estar explicando y lo voy a explicar a mi hermano. Lo que va a hacer mi hermano va a ser vaciar un tantito de champú en este traste. Y yo voy a vaciar tantito de pegamento. Entonces vamos. Yo voy a vaciar esto. Así está más bien. Y todo empieza a hacerlo. ¿Dónde? Casi ahí. Casi la misma cantidad. Ya. Un poquito más. Ya. Ok. Ciérrenlo bien. Sí. Ok. Después mi hermano va a ocupar harina. Y le vamos a pedir a mi hermosa madre que nos pase la otra harina porque nos va a hacer falta. Ya tenemos aquí Voy a probar esta cosa. No, Gael, eso no se prueba. Bueno, no se come. Bueno, sí se come, pero no así. Pues quiero un hot cake. Ándale, así se come. Ok, entonces, aquí lo que vamos a hacer es mi hermano va a estarle echando harina, pero vas a agarrar un puño de harina, exacto, así, y se lo vas a echar. ¿A dónde? ¿Ahí? Ajá, ahí, eso, todo. Y lo vas a ir revolviendo con esto. Velo revolviendo, así. Ven. Ahorita estoy echándole un poco de detergente al pegamento. Trapito. No importa, no le pasa nada. Así lo vamos a echar. Y lo vamos a revolver. Bueno, sí. Y mi hermano también va a hacer lo mismo. Lo va a ir revolviendo. Mi hermano tiene que quedar como una masa. Revuélvelo hasta que prácticamente se seque toda la masa de alrededor. Vamos a revolver esto hasta que huele a jabón del baño. Ay, sí, ¡la cuchara! Huele como muchos olores mezclados. Y pues obvio.
Ok, entonces esto ¿Así? lo van a revolver. Sí, y le vas a echar un poquito más de harina. Procura agarrar la harina que quede en los lados también. Entonces esto que quede así, vamos a agregarle un poco de líquido de lentillas. Le vamos a estar agregando un poquito. Depende de cuánta cantidad de pegamento le pongas. Miren, chicos. Uy, se lo quieren. Entonces ya vamos a empezar a revolver. ¿Ya? Y poco a poco se va a volver más espeso, como pueden estar viendo. ¿Así? Le vas a poner más harina hasta Ok. que quede muchísimo más espeso. Un pollo. Ajá, igual. Lo que creas que sea necesario para que quede más espeso. Exacto. Sí. Entonces vamos a seguirle poniendo un poquito más de líquido de lentillas. ¡La ropa! Amigos, la ropa. Me lo voy a poner aquí para Entonces que vamos a seguir revolviendo y miren cómo va quedando. va quedando. Vean esto. A ver, gordita. Así tiene que estar haciéndose. Ok, entonces aquí es el momento donde decidimos qué colorante le vamos a poner. ¿Qué colorante quieres ponerle? Yo negro. De Venom. Vale. Pues él va a escoger negro y yo voy a escoger rosa. Este es rosa, pero Ese es Miren. como... No sé, a ver, Miren. entonces le voy a poner gotitas. Ay, dije gotitas. Entonces así está quedando. Gael, tú vele poniendo el colorante. ok. Es que yo le estoy tallando porque falta. Aquí ya voy a revolver el color. Se está quedando como... No sé, pero rosa no es. Rosa, pero no Está es. quedando como moradito, ¿no? A ver. Miren. Ay, no sé. A ver, gotitas. Uy, Ya. más. Así, vele revolviendo hasta que quede negro. Miren, amigos. Entonces al final, Ay, ya me cansé. ya cuando quede el slime, le vamos a poner un poquito de lentejuela. Y es pues a su gusto. Ok, aquí ya lo tenemos bien revuelto. Excepto Miren, por lo de chicos. los lados. Entonces Miren. vamos a seguir poniendo. Miren que sí. Échale más harina. ¿Más? Sí. Le vamos a estar Amigos, poniendo me pinté. líquido de lentillas hasta que vean que ya se está haciendo. Hasta que... Un puño. Sí. Vean. Miren, amigos. Vean cómo está quedando. Está quedando cada Oigan, vez hay que más guardar más para la espeso. harina. Hay que guardar un poquito para unos fresquitos. Unos fresquitos de ya sabes qué. Y ¿Sabes? Se me hace que se le olvidó la palabra, por eso me está diciendo de ya sabes qué. ¿De qué? Dime. Se olvidó. Necesito que me prestes Eh. tantito tu trapo. Me estoy manchando. Pero vas a manchar el trapo de mi papá. Sí, De- ni modo. Chin, ni modo. Era de mi papá. Compras otro, pa. Le voy a limpiar el plato porque luego me ensucia así bien feo. Ay. Uy, parece otra cosa. Lo olvidó. Le movemos. Entonces así va quedando y de hecho ya me empezó a doler la mano porque está más espeso, más y más. Entonces ese es el objetivo, que se empieza a poner espeso, que ya
tenga esa, como que ese... A mí ya me dolió. Miren, eso de que amigos, es slime. aunque le falta aunque le tengo que mover más para la orina. Tiene esto. Y aquí ya es donde tienes que agarrarlo con las manos. Ahí. Ok, le voy a echar un tantito. Esto va. Sí. Ahí depende de cada quien si quieren que echarle más pintura. Con eso es basta. Porque si le echas todo, si le echas todo, va a ser algo muy. Frases célebres de Gael. Miren, amigos, agarré todo. ¿Y ahora? Ya lo agarro con mi mano. Sí, pero ten cuidado, ¿ok? ¿Por qué? Agárrala tantito así, vela estirando, porque si no, no vas a tener dónde agarrar al niño. Oye, amigos, es padre. Tengan cuidado cuando... Amigos. tengan uñas. Amigos. Vean esto. Falta mucho. No, está pegando todo. ASMR. Ok, entonces este ya es el momento de agarrar un poco de bicarbonato de sodio. Solo no hagan un desastre como yo. Oye, ¿por qué no se despega de mis manos? Por eso dije de que poco a poco. Como que En a el poco. plato hay que agarrarlo. ¿Para qué? Para que no suceda eso. Ahora agarra más harina, porque por fuera se ve que sí, que ya está, pero por dentro todavía está prácticamente crudo. Entonces tienes que ver bien. Tenemos que ver bien. Necesito una ayuda de un adulto. Porque no puedo con mis manos. A ver, yo tampoco puedo. Necesito un adulto. ¿Me pueden ayudar? No. ¡Ay, No, mi porque mano! somos huérfanos. No dice nada. Amigos, amigos. ¡Ay, no se me despega! ¡Ay, Ay, no puedo, vean. amigos! ¡Vean! ¡Vean! Ok, ya. Le vamos a ir poniendo más bicarbonato. El bicarbonato sirve para que se deje de pegar tanto. Ok, entonces le agregamos un poquito más. Y empezamos Necesito a un pegar. adulto para que limpie aquí. Porque yo no puedo, miren. Vean. Ok, ahí empieza a ponerse chido. Ahora le vamos a agregar Y mira, un poco el de- mío. Oigan, este está muy chido. Yo les digo algo, yo siempre quise tener un slime así. O sea, yo antes veía videos así de que chicas decorando slime y se veía un slime bien chido, así todo blanco, y empezaban a ponerle así colorantes. Obviamente a este le falta un poco despegarse un poquito, pero no importa. Es una satisfacción que realmente se está divirtiendo mi niña de 8 años, en verdad. Y para que vean que todo se cumple. Amigos, ya Y se está listo. haciendo. Ya quedó, amigos. Vean esto. Y así les queda. Es fácil de hacer. Y realmente muy sencillo. Entonces ya le salió la masa a mi hermano. Ya nada más es de sacarlo del plato. Lo increíble de esto es que con esto puedes hacer figuritas, puedes hacer cuadritos, es como una plastilina. Pero realmente así es la masa para hacer donas, panes. De hecho, yo de niña a mí me encantaba hacer luego las masitas porque fingía de que eran empanadas y así les hacía bolitas y le empezaba a amasar así. Y hacía una gran empanada. Pero los que no sepan, empanadas aquí en Veracruz son como las que les voy a mostrar ahorita. Pero sí, yo fingía que era una empanada.
Aquí ya le voy a empezar a agregar las lentejuelas. Solo dejen, veo, aquí les vamos a abrir. Y vamos a estar tirando así. Ay, no sé cómo Qué cerrarlo. genial es esto. En verdad, mi niña Oye, de ¿me 8 lo y 10 cierras? años, sí. En verdad, Oye, mi ¿y cómo le niña- hago por aquí? Saca tu trastecito para que enseñes cómo lo vas a revolver y te vas a manchar todas tus manos. Eso, ajá. Fíjense. Me está manchando los dedos. Miren. ¡No! Mi mano se está convirtiendo en negro. Ok, entonces esto lo vamos a empezar a revolver. Ay, me siento muy videos relajantes. Parte 3000. Ok, miren, aquí se ven unos. Obviamente no les pusimos muchos por la cantidad que había y la cantidad de slime que es. Pero vean esto. Lo junto. Vean esto. Y realmente es muy fácil de hacer. No necesitas ni siquiera práctica. Solo recuerden que el activador se echa de poco a poquito. Sí. Ok, esta no se estira mucho. Porque claramente se rompe. Pero es muy... Ay, un pelo. Pero es muy efectiva en hacerlo. Es casera y es fácil. Sí lleva un poquito de tiempo, así que hay que tener mucha paciencia, pero no es nada de que, ay, se le pegó uno de estos. Pero no es nada de que esperar 24 horas ni nada de esto. Esto es rápido. ¡Wow! Lo más increíble de esto es que el slime se puede ocupar para limpiar los tableros del carro. Espero que les haya gustado este video. Realmente lo que hicimos hoy fue muy fácil. Es muy fácil. Pero no te compliques tanto. Exacto, no te compliques tanto. Tienes Como que yo. tener. Exacto, como él. Tienes que tener mucha paciencia. Y recuerden, el champú. ¡Jojón! El champú que vaya. El champú que vaya. El champú que vayan a usar, recuerden que no sea ni muy El barato. bojojón. Ay, perdón. Ni muy caro y no importa cuál sea. En el siguiente video vamos a hacer palomitas, vamos a estar probando algo muy loco y realmente pues no sé qué vaya a pasar. Pero próximamente le vamos a probar de muchos sabores y pues bueno, los vemos De chicharrón. ¿Digo qué? Los vemos en el próximo video. Bye. ¡Bojojón!